Jak phano ang khlai manai hinwi nai ani na biswas tongo, ar biswas khlaiwi jekhane Biplab Debni obigota bono ang samung phnang nangnai, ar Doctor Manik Saha to dirgo diner boni obigota tongo no, bo dolno bo twi tongo, hwnkha khe prosasono bo kom besi hajakno medical field omo hai jagao boroni obigota no twinai bwskang twinai no samung tangnai tangwi mano, ar swkangni sini ang songothon hisabe bo hai state ni vice president hisabe age bo tongo, probari hisabe district bo tongo. Jemon 2017-18 sono probari hisabe jekhane Dhalai district ang tongmani sobchaite kothin jaga tongmani, oino soita mondol no jiti toi phaibo. Tabuk emon kono problem kwrwi hai ang sibo, karon chini borok ni jeta bibranto khlaimani, chini borok chwrai wnglangthung, okra chakra wnglangthung, kwchar majra je bibranto wngwi nai, obo Tipra Motha Motha hinwi Tripura, Greater Tipraland hwnwi nai, sima langsa kwrwi rokno sai nai hai khe khlaijakmani. Abo tak bwskango tei tongglak kwrwi. Karon chini chwrai tongnai, young generation tongnai, borok bo jothesto socheton, borok je koroi paile ha, bono jaga jaga no tabuk nukjagwi tongo, karon kebol joining khlai tongo BJP o, karon BJP sara bikolpo Tripura ebong Bharatborsho kwrwi. Nirok jotoi khana khana CPM ni secretary Jitendra Chaudhary mohodoy, bo suduno saima rwkha je Bharatborsho BJP ni bikolpo tei kwrwi, Tripura to proshno no kaiya. Kajei agami dino nirokni madhyome ang jotto okra chakra ar bishes khlaiwi sakgwnangma sakgwnangpha tei jara young generation voters, bono koyani musugo, chini mathaini mani hwnkha khe Bharatiya Janata Party o phaidi, Doctor Manik Saha netritwe tak sorkarni thani phaidi, Modi no puito narwkdi, JP Nadda jino puito narwkdi, bwskango chwng o Tripura no je unnoto dhoroner model state khlainai hinwi je Modi ji samani, bono obossoi chwng khlai manai. Twini sini, lamani sini, chawani sini, ri ka chwng baniya, omo hairok pari khlai manai. Ar bishes khlaiwi nukjak khana je Kolkata ni manwi oro toboni hwnkha khe 1600 kilometer nango. Kintu Modi ji tak train jeta juddokalin totporotai wng tongmani, bisani bisingo train chalu wng painai. Twi twi to chengwi rwla ha, tak bo hani khurui tongo, tei chengwi thangnai. Matro 550 kilometer bai no chwng Kolkata thang pai manai. Tar mane 1000 kilometer ni bara chini lama no mane kosor khlai khibila ha, bathwng khlai khibila ha. Ete chwng bwskango hwnkha khe belai khe chwng agok manai. Kajei chini unnoyon se nai ble, chwng unnoyon naio, nini mathaino nwng manai, nini odhikarno nwng manai, orthoniti, sikha, omo hairokno chwng jotono ek loge tongwi nai. Bharat sorkarni je tabuk jora rwjakmani bono sujog subida nawi nai, chwng rwngjak bai sijak khe jotono baige teya khlaino bwskang kalaiyano, swngmani kok. Hambai. Tabuk doptor mankha hwnkha khe, bo samungno puila chwng nwng khlainai. Ebelo doptor mankha khe sigra kaisa ang omono khlainai samani ni ble, ma bar gelan thwngma ba, ma gelan thwng ba. BJP IPFT government ni already 4.5 bosor painani thangwi tongo sarkar. O je tabukni o je paithak jora o, o je jekunu doptor yapharwi jagwi bo, bo jora tei confidential je abono pura sompurno khai jonogonno sontusto khai manani. Age bo ang khlai tongo, block ni chairman mane ki somosto doptor no to arono ya, arono laiwi o kuchugo tongo hai de ba. Hwnkhe na thik ase, sara Tripura ni wngano, kintu sara Tripura ni ang party hisabe ang khlai tongo. Sara Tripura hinai ang ni ekmatro bekti, mane 24 ta block o thangwi nai meeting khlaiwi nai, bahai khe samung tangnai bono phunugwi roi tongo. Hwnkhe wngnai kuno kok kwrwi. Paithakni kok, nini je amchai, aro to CPM ni amalo bo minister wngo, MDC, EM wngo, tabuk Tipra Motha ni phaising twi bo aro CEM wngo, tabuk nwng bo minister wngo, khe amchai tamo, mane Baba Goria ni ashirbad manjak amchai de hinwi kha khlai ni buptwi khe nwng abono uansukjak. Nirok uansukha khe hai phano wng mano, extraordinary no. Tamo male ang MLA tongwi se o Pradhan Mantri Sadak Yojana ni Nitin Gadkari ni Champanagar ni sini Jampuijala Athrabala khe police line o thangani, abo principally Y ni assembly tisawi nai, abo Nitin Gadkari rola ha, bo motamuti agree khlaila, tak bwskang wi se wngnai. Hai twi no Eklavya Model Residential School, bono day boarding house khlai tongmani. Bono Munda ji no thangwi nai, jukti phai phunugwi nai, rowwi nai, bo tabuk tei 10 koti khlainai. Day boarding house 15 koti bai chengmani, tei 10 koti hostel baro khlaisinai hinwi bo uansuk laha. Hai twi ni Giriraj Singh ji no thang sawi nai, kendriya montri ta, Killa ni sini Boisomoni para jora tei Ompi o thangjani lama special babe Pradhan Mantri Sadak Yojana bo bono gosela ha. Hai twi no Pitra ni sini Nograi jora ni 25 koti taka provision narwk laha. Hai twi no Killa o synthetic math ni bangwi haino thangnai budget o chwng narwk laha. Haitini Killa ni primary health center, Atharpala primary health center bono develop khlaini bangwi nai koti koti taka budget khlai rw laha. Tabok ani elaka o mane naikha hwnkhe hai o ta hwnai de o apona o apona twk chongjakha hwnkhe hai o apona bokhorokmung bwskang nuk twi samung tangjakmani pairi jaga o no kunu kunu develop wngwi tongo ta. Sir, o development khe sudu nini amchai simi da nukjaknai na kubun amchai rogo bo da abo hai khe nwng khlaina uansuk? Na, pairi jaga o ang jekhane jekhane thang oro khlai, chini baki montri rok bo hai kheno khlai tongo. Karon rega tega rokni koti koti rangni ta, so so koti ni rangni samung wng tongo. Tak bwskango bo wng phainai. Karon budget o sini rok nuk khna, age matro 17,000 koti taka wngmani. Chwng tabok election bosor hwnwi 27,000 koti taka ni budget rohorkha. Abo pho phainai, chwng tabok samung tangnai. Temoni Amrit Sarovar bo haino tabok thangnai 24 tarikh o Mann Ki Baat o Modi ji samani, bo ta Amrit Sarovar bo tak protekta district o 75 ta khe khlaijaknai, 75 bosor jehetu Amrit Sarovar 1 ekor kom se kom. Hai tini ani elaka o ang 20 ta jekhe nawani hita wngwi tongo. Vidya Jyoti Yojana bo tak bwskang ani aro duita phaiyani wngwi tongo. Omo hai khe kwbangma no samung cholai tongo, pairi jaga cholai tongo omoni dhara ta. Sudu chwng potalai ma nainai, tulona ma khlainai. Age CPM songni 25 bosor, 35 bosor tang khlaikha, tabo ei 4 bosor Biplab Deb netritwe tama khlaikha. Tak Manik Saha netritwe bo erokom kaham ni chwng khlainai. Jotono hambai.